Yawng a matu, ngwipyaw kabu gara mai chyeju hte hpring tsup ai chyoi pra hpang sa laban nhtoi rai u ga. Ngwipyaw ai Jinghpaw mungdaw nhtoi, lani mi na nhtoi naw Jinghpaw mungdan nhtoi ngu mi rai wa na hpe ma myit mada i, rai u ga, ngu na Karai Kasang a chyeju hta e shawng nnan shakram yu hku re ngu. Rai gaw, Jinghpaw mungdaw nhtoi ma wa ang daw ahkying aten ma rai re re majaw, anhte ang ma wa ang ai dai ning na wa grai ma hkrak manu hku re gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku na, dai ning na ga baw hta e, anhte shani shagu ga baw langai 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 rai ma wa e, kangka sadi dung ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ya dai ning na ga baw bai rai jang gaw, shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hpe anhte dai ning tup sa na re. Rai gaw, anhte a na manga shaning ga baw, 2027 ning du hkra gaw, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na, ngu ai Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 15 hpe anhte la tawn da re. Dai rai majaw, 2027 ning du hkra e, laning hte laning, ya 11 ning tup naw ra. Dai gaw anhte kaba rawt wa na lam hte seng nna, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hku na Hkristu ngu ai baw hte na anhte kaba rawt wa chye na matu re hta, dai ning na ga baw gaw, shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, Myen hku na gaw, လွတ်မြောက်ခြင်းနှင့် ခရစ်တော်၌ တိုးပွားကြပါစို့ ngu ai ga baw hte na, anhte ni dai hku na jaw tawn da lam re gaw, re gaw, dai ni Jinghpaw mungdaw nhtoi ma wa ang daw ahkying aten ladaw ma re majaw, Jinghpaw mungdaw nhtoi ngu ai hpe anhte hpa majaw, anhte chyeju shakawn let yet anhte mungdan mahkawn hkawn ga ta? Buga de gaw, grai rai na i ya, dai ni gaw flag campaign i ngu mayu gaw, mungdan dawng hkawn hpe nta shagu sharawt ai. Anhte naw kaji ngang naw dum ai i, Kachin Pyine ni nga jang, anhte nta shagu hta e, anhte Myanmar နိုင်ငံတော်အလံ hpe anhte ni sharawt ai. Rai timung gaw, dai ni anhte myu sha ni a na byin nga mabyin masa lam hta e, anhte shadip jahpang nga ai mungdan ngu ai hpe anhte myit mada taw nga ai. Dai zawn re hta e, ya dai ni anhte mi moi dai gaw, anhte shanglawt dawng hkawn hku na, anhte ni dai hku na ntsa lam dai hku na malawng chye na di na i, amyu myu na anhte hpe e shatsang ai lam ni nga. Ya dai ni gaw anhte myu sha dawng hkawn hku na, anhte hpaw mahpaw re Jinghpaw Wunpawng myu sha ni i, Kachin, One Kachin hku na anhte ni gaw gap taw nga hta, ya dai ni gaw mungdan shara shagu hkan du hkra e, anhte a na myu sha dawng hkawn pyen sai hku re gaw, dai majaw nye Facebook profile kaw ma ngai pyau kau ai. Dai gaw anhte Florida kaw e galaw ai, nambat langai lang na, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung USA, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni USA a na ramma shawa sharin hpawng hta e, anhte sharawt tawn da dawng hkawn re. Ya July, 4th of July hta ma anhte dawng hkawn 100 sharawt na matu anhte galaw tawn da ai. Sasana dawng hkawn hte e, anhte ya dai ni America mungdan kaw ma nga taw re majaw, America mungdan na dawng hkawn hte na anhte sharawt na matu ma anhte hkyen tawn da ai lam ni ma nga ai hku re gaw, re gaw, ya dai ni anhte Hkristu hta shanglawt ai hte anhte gara hku kaba rawt wa na, ngu ai lam ni hpe anhte lami jawm myit yu rai nna, dai ni na mungga hpe n-gun atsam la na matu myit shajin tawn da hku re. Dai ning tup na anhte a na ga baw hta e, လွတ်ခြင်းအခွင့်, လွတ်မြောက်ရသောအခွင့်, ထူအာဏာစက် ndai hpe e jaw ya lu gaw, Karai Kasang sha re ai. Dai Karai Kasang hta re ai hta e, anhte ni hku na, dai hta anhte gara hku na rawt jat galu kaba wa na, ngu ai lam hpe e, dai ni anhte jawm myit mang taw nga ai hta e, yet e, anhte kyu hpyi wa mung, dai lam hpe e, na hpyi shalawm ai lam ni hta e, anhte program kaw ma ka tawn da hku re gaw, mahta ai chyum ga gaw Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 kaji 1 kaw na rai nga ai. Anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kandang a npu e bai ahkang, bai n ahkang nga myit ga. Ya ngu mayu hta, ya dai ni anhte a na singawm sa lam hta e, dai ni nang ngai anhte hkye hkrang la ai chyeju hta e anhte hkawm sa nga ai ngu ai lam a na lachyum hpe e anhte jawm myit yu na matu grai na ahkyak ai. Dai hta nambat langai hku na gaw, Kawa Karai Kasang a na kaba la ai tsawra myit hpe kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hta shadan shadawng ai. Woi ya sha anhte Christmas aten hta e, ja ji nga na, wu wu di di re na e, anhte Christmas mungga ni law law hta e, kaba la ai Karai Kasang a na tsawra myit Hkristu hta shadan shadawng ai lam hpe anhte galaw lai wa saga ai. Dai zawn e na kaba la ai Karai Kasang a na tsawra myit hpe Hkristu hta dai ni nang ngai anhte hkam la ai ni a na singawm sa lam hta kaning re lachyum wa pru nga a ta? Dai hpe Galati hpung masha ni hpe shagun ai hta, kasa Pawlu kaw na, the reason Christ come into this world, ye, Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa e du sa ai marang e, anhte a na bawa, anhte a na prat hkrun lam hta e galai shai mat wa ai, meaning, lachyum hte manu lam ni hpe e, kasa Pawlu kaw na shadum ai hta, anhte shanglawt da, anhte shalawt da hkrum sai ni re hta e, mungkan ga ndai anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai, ngu ai ga si hpe nambat langai lang dat na. Ngu mayu gaw, moi ya na Christmas mungga kaw ma tsun sai e, lama na anhte na asak hkrung hkawm sa lam hta e Hkristu ngu ai hkye la Madu ngu ai lam n nga dam ai rai yang, anhte kaning re ai mabyin masa gaw, anhte asak hkrung hkawm sa lam naw nga na ta, ngu ai a na ga san a na mahtai rai nga. Dai majaw, nambat langai hku na, shanglawt ai hte anhte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai lam hpe anhte myit wa ai hta, nambat langai gaw, Hkristu a marang e, Hkristu hta anhte gaw shalawt da hkrum ai ni re, ngu ai lam hpe anhte shawng myit yu ra na re. Dai majaw, Galati hpung masha ni gaw shi n-gun jaw ai hte na, kasa Pawlu hpa baw tsun na ta? Anhte shanglawt tai na matu re ai. Anhte shanglawt tai na matu. Ngu mayu gaw, anhte hpe gyit hkang tawn da ai, mungkan ga na lam yawng hte kaw na anhte lawt lu na matu re ai. Dai hpe anhte myit yu wa sai, shanglawt gaw hpa baw re ta? Yu dat dai kalang ta i, anhte gaw gawji ten kaw na kaba wa shaloi gaw hpa baw byin a ta nga yang, shanglawt nga jang, anhte palawng asit hpun tawn da di na i, myu hte mungdan a matu shakut shaja taw nga ai. Anhte Wunpawng mungdan shanglawt asuya hpe shawng anhte ntsa lam hku na du na sa mu ai. Rai timung, dai hta grau na sung ai lachyum, chyum mungga hta anhte hpe tsun tawn da gaw, shanglawt ngu gaw hpa ma e, anhte na asak hkrung hkawm sa lam hta agang, chyalang, anaw, abaw, kapung, kapang e, amyu myu re ai, anhte hpe, anhte na asak hkrung hkawm sa lam hpe e, Karai Kasang a hpan hpajang tawn da ai, mi na manu ngu ai kaw na, anhte hpe hkrat sum wa shangun ai tsang kaw na, byin shangun ai mabyin masa yawng kaw na anhte lawt lu ai lam hpe, nang gaw shanglawt ai, ngu na tsun tawn da hku re. Dai majaw ya nang gaw anhte myit yu wa ai hta e, dai ni anhte shanglawt ai, maga mi hte Myen hku nga gaw, လွတ်မြောက်ခြင်းအခွင့်, dai hpe maga mi hte လွတ်ခြင်းအခွင့် nga na anhte law law lang tsun ai i. Dai majaw ya anhte na asak hkawm sa lam hpe e, kalang bai nhtang sumru yu ra, shaning ningnan hpe anhte sa wa ai ten hta e, anhte na asak hkawm sa lam hta e, Hkristu Yesu nang ngai anhte a na myit masin de du shang wa ai. Christmas aten hta anhte lum la hkrum ai Madu, anhte na asak hkawm sa lam hta hpa baw galaw a ta? Nambat langai gaw anhte hpe shalawt ai re. Dai hpe shalawt da hkrum ai ni re ai ngu ai, the value, manu ndai hpe dai ni nang e anhte manu shadan na matu, grai na ahkyak nga ma li ai. Kalang lang anhte manat ai sha ma i, anhte hkang hpunau ni, sumpu mi hte nang e nang gaw e, anhte kanau, hkungran poi langai mi hte seng na, i mayu ta ma, gara hku jahkrum hkrum, gara hku shang mi law hpa nya ngu na tsun let nna, anhte tsun jahta ai hta e, hpa baw tsun byin a ta? Dai ni nang ngai anhte, Hkristan, Hkristan ngu nna tsun nga ning de, anhte na asak hkawm sa lam hta e, agang chyalang kapung kapang re lam ni law law hpe, matut na naw gun taw nga ni grai law ai, nga shaloi, hpunau ni hpa baw tsun, ဟုတ်တယ်ဆရာ မှန်တယ်ဆရာ nga, grai hpe grai hkawk hkan wa i. Ya nang gaw IKBC wa la ni hpe e tsun tsun ai mabyin hta, ngai shanhte hpe tsun dan byin ai. Dai ni anhte IKBC kata gaw, anhte wa la ni, dai Hkristu a na shalawt ai lam hpe chye na hkawn hkrang wa majaw, dai ni anhte gaw e party galaw di na kabring kabrawng ai na e, lup ai sha ai lam ni anhte hta n nga mat saga ai. Dai lam shaloi tsun dan yang shanhte grai mau ai. Hka yawng lu ai masha pa langai sha nga sai yaw ngu na ngai tsun ai. Kadai re ai wa chye ai ya ngai, ngu mayu gaw, langai sha nga sai yaw. Ngu mayu gaw, anhte na asak hkawm sa lam hta e kapung kapang ai na byin shangun ai, ngu mayu gaw e, value ndai hpe jahkrat ai lam ni hpe le hte le na shayawm taw, dinghku di na hka yawng n lu e, tsa n lu ai di na e, nawku jawng man man sa hte sha ngut ai e, n rai nga, matut na anhte hti wa ai hta naw ma. Anhte na myit ai mang ai tsun ai shaga ai galaw gun hpa ai kaw na hkawt e, n kaja lam ni yawng hkra hpe shinggan kau da ai ngu ai, lawt ai e, chye ninglen shanang ai maga de anhte n sa mat ai. Dai majaw ya dai ni anhte shanglawt ai hte Hkristu hta na kaba rawt wa ga ngu ai lam hpe myit ai. Nambat langai, anhte gaw shalawt ai hkrum ai ni re ai. Dai shalawt da hkrum ai re hta nang ngai anhte a na jahpan jarang kaja wa rawng nga sai i, ngu ai lam hpe nambat langai myit yu ga. Nambat lahkawng hta e, dai shalawt ai bungli hpe kadai shabyin ai? Dai rai majaw, kasa Pawlu hku na tsun ai, anhte shanglawt tai na matu, anhte wa sara e grai nga ai na, padang dip lu na matu, anhte gumlang lu ai majaw n re ai. Anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt ai. Kadai shalawt ai? Hkristu re ai. Hkristu shalawt ai re ai. Dai re ai majaw, shi gaw akroi anoi na request galaw lam hta, dai re ai majaw, dai mayam a kan dang da ai npu e bai ahkang, bai n ahkang nga myit ga, dai hpe shi tsun, bai n ahkang nga, ngu mayu gaw, ya anhte chye gaw, gara kaw ahkang na, n ahkang na ngu, anhte chye ninglen, kalang lang anhte dum ladum, ငါကိုယ်၌ကိုမှ အဲ့ထဲမှာ ပါဝင်နေချင်သေးပါ ပါဝင်နေချင်သေးနေတာ ခက်နေတာ။ Chye law, hkau e chye law, ya ngai ndai naw di ga ngu na, shanang taw e, grai law, dai ni na anhte na asak hkawm sa, dai rai majaw ya anhte tsun ai hta e, anhte a na atsam hte n re ai, kasa Pawlu tsun ai gaw, not by our might and strength, nga i English chyum na, anhte a na n-gun atsam hte anhte dang di n re ai, rai timung, just by him, shi hta she re ai. Dai majaw nambat langai, anhte lawt lu ai lam ngu hpe anhte hkam sha lu na matu la, nambat langai gaw shi ya na ngu ai ndai hpe anhte sense ndai hpe lu na grai hkyak. Law law lam ma mungga gaw tsun byin ai lam e, hkrit let n re ai, tsawra let, hpa majaw tsawra ai, dai manu hpe anhte chye mu mada ma ai. Ala, ndai daram ngai hkam la lu ai chyeju wa, ndai hta e rawng ai manu she rai nga ai. Dai gaw ngu mi gaw, ndai gaw tengman ai the truth ngu gaw ya dai rai nga. Kalang anhte gaw truth nga wa shaloi e, anhte galaw ai n galaw, kaja n kaja hpe chye ginhka ngu hta, ya dai ni anhte gaw the truth ngu gaw, shi a na manu ngu ai hpe kaja na sum sum nai nai chye na mat ai hpe the truth she rai. Dai majaw ya gaw e, Yawhan a laika daw kaba 8 kaji 31 kaw na 32 hta e, dai Hkristu shalawt ai lam hpe shi kaning nga tsun a ta nga yang, dai re ai majaw Yesu gaw shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe ta, ya dai ni anhte Kachin sense hku na anhte tsun taw nga i, shi hpe kamsham ai Kachin ni hpe ngu na anhte hti ging, hpa baw tsun a ta? Nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, yu, bai rai sa lu, shi a ga hta agrin nga myit yang gaw, kamsham ai ni hpe le i, kamsham ai ni shi a ga ngu hta gara kaw grin ai, Yesu hkye la na madu du sa re, nanhte hpe ngai hkye na madu du sa re ngu ai, ndai ga ndai hta anhte grin nga na matu, grin nga myit yang gaw, nye a sape teng ten nanhte rai nga myit dai. Maga mi de opposite hku na bai hti dat yu ga, nanhte nye a ga hta n grin nga myit yang gaw, nye a sape ni nanhte n rai nga myit dai ngu na hti ging ai n rai. Equation jahkrat yu ga ai. Dai majaw nambat lahkawng hta Yesu Hkristu she re anhte hpe hkye la lam ngu hta e, dai ni nang ngai anhte gaw dai hkye la ai ngu ai tengman ai lam ndai hpe anhte mu mada mat nna, dai hta e anhte myit noi ai. Teng teng nanhte rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun mu ai. Ya anhte hpe chye shangun ai tengman ai lam hpa baw ta? Nambat langai, tengman ai lam hpe mi tsun ai shaloi, anhte gaw justice shoodown ngu na anhte yu ai. Rai timung, ngai chye na, ngu na tengman justice jaw ai. Rai timung, dai hta grau nna bai anhte myit jat dat yu ai rai yang, anhte kadai re gaw mi tsun ai value ndai hpe mu mada. Dai shaloi she hpa baw byin wa ta nga yang ai. Anhte a na asak n-gawm sa lam, ma ni anhte Jinghpaw mawhka lahkung ni a na, ndai makam hkridun hpe anhte hti shaloi, shinggyim masha ngu ai tsang hpe anhte myit wa n rai. Shinggyim masha ngu ai tsang wa, myit hpe myit wa shaloi, anhte gaw Adam kaw na hkrat wa, yubak kap wa ai kashu kasha ni re. Dai hta e anhte a na grai wa grai ngan e, kalang la anhte hkam kaja ngwipyaw awng dang taw aten hta grang ai ga hpe tsun gwi rai timung, we are just nothing before the Lord. Karai Kasang a man e anhte gaw gawng kya ra rawng ai ni she rai nga ai. Nang ngai anhte kadai mung tengman ai lam hpe n lu shabyin ai wa re. Dai hta e anhte Karai Kasang a man hta pa wa i ngu na lu tsun ai gaw, Yesu anhte hpe kalang bai mawai la, shagying shadan la ai chyeju a majaw sha re. Dai rai majaw kasa Pawlu tsun ai ne, kadai rai timung, grai ngan ai na, gawng ba, gawng la ai na, nga na matu ahkang n nga ai. အဘယ်သူမျှ ဝါကြွားခွင့် မရှိစေရ။ Dai rai majaw ya ndai gaw, the truth, ndai tengman ai lam hpe nanhte mu mada lu na ngu hta e, ngai gaw limit byin ai masha re. Rai timung, dai limitation kata hta e, Yesu a chyeju a marang e Karai Kasang man hta ngai ging dan lu wa she re. Dai rai majaw, i ngu mi gaw, Yesu hkye la shalawt ai lam hpe anhte manu chye shadan mat ai majaw, nambat lahkawng sense hta e, anhte hpe hkye la ai Madu Yesu hta e, anhte a na asak n-gawm sa lam hpe e, ap nawng gwi mat ai, ap nawng mayu mat ai, gwi mat ai ngu hta pa naw, ngai hpa n rai nga ai. Yesu ngai hpe shalawt ai majaw sha ngai lawt lu ai. Dai rai majaw, nye shawng lam na asak n-gawm sa lam ting hpe e, dai Madu Yesu Hkristu hta ngai shalawt ai lam hta ngai shang lawm na nngai, ngu na tsun wa ai. Dai majaw, dai tengman ai lam hpe, lam gaw nanhte hpe shalawt dat na re. Dai tengman ai lam kadai re ai? Madu Yesu Hkristu shi sha bai tsun ai. Yawhan a laika, 14:6 kaw e, ya ndai ga hpe tsun alet ni shi tsun taw rai nga. Dai daw kaba 8 aten hta e gaw, shi sape ni, shi hpang hkan taw Yuda masha ni hpe sharin shaga. Daw kaba 14 du ai sha gaw, dai tsun ai, dai tengman ai lam gaw, nanhte hpe shalawt dat na re nga na tsun ngut ai hpang, daw kaba 14 du ai sha gaw, shi sumsing lamu a mungdan de shi hpe wa sa na re. Farewell words, conversation ndai hpe tsun taw nga, farewell speech hpe tsun taw nga, aten hta e. Madu Yesu tsun ai. Htawma gaw tsun sai gaw, "Ataw, Madu e, nang gara de wa na ram pa naw, anhte n chye wa me, gara hku rai na me, anhte nang wa ai shara de anhte wa du wa na rai ta?" Dai shaloi, Madu Yesu Hkristu bai tsun ai gaw, "Lam gaw ngai rai nga ai, tengman ai hte asak gaw ngai rai nga ai." Dai gaw hpa lawm ta? Tengman ai. Mi daw kaba 8 kaw tsun tawn da ai, tengman ai ngu hpe shi refer bai galaw rai nga ya ma. Dai ndai tengman ai lam ngu gaw, Yesu hta sha, dai ni nang ngai anhte na asak n-gawm sa lam hkye la lu ai lam re. Dai Yesu ngu ai lam a na myit sawn sumru galaw gun hpai mat wa ai lam ni mahkra hte hpe, anhte grin nga ai, ngu ai lam hta, dai ni nang e anhte lawt lu ai re, ngu ai lam hpe e, dai ni anhte myit dum na matu nambat hkawng hku na ahkyak nga ma li ai. Rai yang gaw, nambat masum hpe anhte gara hku sa na, rai sa, Yesu Hkristu anhte hpe shalawt da ai, Yesu Hkristu shi nan shalawt ai she re ai, shalawt ai wa gaw shi she re ai ngu hta e, nambat masum, hpa matu anhte hpe shalawt tawn da ai rai ta? Hpa matu shalawt tawn da ai rai ta? Ya nang gaw shalawt ai ngu ai lam hpe e tsun wa ai ten hta e, ya anhte gaw limitation nga ai ngu hpe anhte dum tawn da ra hta e, Washington DC kaw e, anhte sa la mare ten hta e, ya ndai Washington Monument a na makau kaw na anhte na yu wa re yang, dai gaw e, Korean War Monument ni hpa ni nga na ra ai. Dai makau gaw hpa baw ka tawn da ta nga yang, "Freedom is not free." Dai ka hpe ka tawn da. Dai na lachyum lahkawng rawng ai. Nambat langai gaw, "Freedom is not free," nga na tsun ai. Lawt ai lam ngu hpe hpa rai ta? Alaga n lu ai. Rai nna, English law ra hpe yu wa na hta la, "Freedom is not free," ngu ai ga hpe yu wa, lawt ai lam ngu hpe alaga n lu ai. Nambat lahkawng hku na bai myit dai ten hta e, hpa baw rai ta? "Freedom is not free," ngu na tsun ai shaloi, nang hpe freedom i re ai hte kam ai hku na wang lu wang la, n mai galaw ai. Rai nna, "Freedom is not free," ngu ai wokara hpe myit dat ai dan hta, nnan ni ngai dai hku yu shalai ma, "Freedom is not free," nga na yu shalai ma wa ai dan hta, yu mayak ai langai sha ngai lu gaw, anhte arang bang ra. Hpa majaw, Korean majan a lam hpe shanhte monument hku na galaw tawn da re majaw, ngai dai hku na hti la. Hpang langai hku bai ngai hti wa dan hta e, dai sara wa ngai hpe nhtang wa, tinang bai wa hti shaloi, ngai gaw langai bai pru wa. Freedom is not free. Ya anhte yawng chye ai. America mungdan hta e anhte wang lu wang lang re, democracy mungdan re nga di na, anhte palawng nhpun ai jaw mai gat hkawm ai re n rai. Shi masat a nga ai le, palawng nhpun ai gat hkawm ai shara nga ai. Aw, dai shi masat da shara, aw, shi, ngai jaw kalang mung n du ga, myit lawm ai ni jaw mai sa yu mu ga. Ngu mayu ga. Anhte e, ya, anhte Myen mungdan na lam hpe na tsun tsun ai shaloi, anhte Myen mungdan ni kai rai na, tsi gan n nga majaw, Myen mungdan shanglawt lu mahka gaw e, Bogyoke Aung San gaw chye taw nga ai. လွတ်လပ်ရေးရပြီဆိုပြီးတော့ လမ်းပေါ်မှာ စပါးလှန်းလို့တော့ မရဘူး။ Dai majaw, anhte shalawt da hkrum ai ngu hta, dai shalawt da ai ya na hpun da hta e, anhte a singawm sa lam hta chye gawm chye sa lam hte hkya. Dai majaw, anhte tsun ai, "Freedom is not free," ngu ai lam hpe anhte myit wa ai hta, nambat langai hta, anhte ndai a matu arang bang ra ai. Hkristan ni a na lawt lu lam a matu, anhte tsun ai i, yu mayang, အခမဲ့ရတဲ့အရာ nga na anhte tsun ai le i. Rai timung, dai gaw anhte hpa lawm wa, arang bang ai ngu na responsibility lawm ai n rai. Anhte lawm ai. Anhte nan nan wa gai rai na, i, kangka dinghpring shakut ai lam a investment anhte n galaw ma wa rai timung, hkye la hkrum sai aten hta mi tsun ai, reality, the truth hpe anhte chye na ma wa. Yesu she rai nga ai, ngu wa ai ten hta, dai Yesu a na myit ra hpe hkan nang hkan sa na matu, anhte hta responsibility wa, anhte gaw nga wa taw nga ai, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw, ya nang gaw Yesu hte hta e, hpa baw tsun na ta nga, shalawt da ai bungli hta, anhte bungli hte sakse madun na, nambat masum hta e, Yaku a shagun dat ai laika gaw, hpa baw tsun na ta nga yang she, anhte hpe shalawt la lu ai, hkum tsup re ai tara hta azi yu nga nna, that is our investment. Nambat langai tsun ai, anhte hpe shalawt la lu ai, kadai shalawt la lu ai? Yesu re ai. Hkum tsup re ai tara, anhte asa bala kaga hpa n bang ra re lu, ya nang gaw, Yesu ngai hpe hkye la ai, Yesu ngai hpe shalawt ai ngu hpe kam dat ai hte, anhte dai gaw e, hkum tsup re ai tara re, laga hpa n rawng ra sa, hpe azi yu nga nna, shing rai anga nga ai wa chyawm gaw, na la nhtawm malap mali kau ai wa n rai, magam shachyen ai wa atai nga ai majaw, dai wa gaw shi hkan galaw ai bungli hta e awng wa na ra ai. Kachye gut ai ngu i. Ya anhte လွတ်ကြေးအခွင့်, လွတ်ကြေးအခွင့် nga, hta aw ni re ya mu. လွတ်ကြေးအခွင့်ထဲမှာ ကျွန်တော်ရဲ့တာဝန်နဲ့ ဝတ္တရား သခင်ဖြစ်စေချင်တဲ့ တာဝန်တွေနဲ့တော့ မပြောထားပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့အသက်တာမှာ လွတ်ကြေးအခွင့်ကို ခံယူရရှိခဲ့ပြီးသောသူတွေရဲ့ ဘဝအသက်တာထဲမှာ မီးမောင်းထိုးပြသင့်သော ဘဝရဲ့စံပုံစံလေးတစ်ခုကိုတော့ သခင်အလိုရှိပါ ချစ်သောမိတ်ဆွေ။ Dai rai taw, shi na gaw tsun ta, na la nhtawm malap mali di kau hku hkum di law, da, tsawra ai nu wa ni. Nga re lu, malap mali di kau ni nga re lu. Wudang a lam hpe anhte yu wa ai, asan sha re le. Galile mungdaw, Yuda mungdaw, Samari hku na lai wa ai Yuda mungdaw ting na, Yerusalem mare hta du wa yang, Hosana, Yesu anhte hpe hkye la ri, rai nna, Karai Kasang a kasha hte, amying ningsang hte du wa wa, anhte hpe hkye la ri. Madu wudang a hkrun lam hpe hkawm sa wa dan hta, dai lam e yawng hkra malap kau dan hta, malap mali di kau dan hta. Dai hte maren sha, dai ni anhte Hkristan ni a na singawm sa lam hta e, နည်းနည်းပါးပါး ရောက်လာတဲ့ စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်း တူဝါတဲ့ ကဆင့်ကလျားတဲ့လူ နဲ့ ယုံကြည်ခြင်းဝါ ကဆင့်ကလျား hkum shan myit ni hpe machyu nna, hpa n re hte sha, ယုံကြည်ခြင်း hpe အရည်ဖျော်ပစ်တဲ့လူတွေ၊ ယုံကြည်ခြင်းကို အခိုးအငွေ့ ဖြစ်လိုက်စေလိုက်တဲ့သူတွေ၊ ယုံကြည်ခြင်းကို ပိုက်ဆံနဲ့ လဲစားလိုက်ရတဲ့သူတွေ grai law re lu. Ya naw tsun ai, malap mali rai na matu n re da, malap mali dai hku n rai nna, magam shachyen ai wa gaw da. ဟုတ်ပြီ။ ကျွန်တော် လုပ်ဆောင်လေသမျှ အမှုအရာအားလုံးရဲ့ yawng hkra hte hpe e, dai makam masham ngu ai ntsa hta foundation le e, dai hta gaw kahtap ta? Dai majaw, tsa tadi, la tadi, twa tadi, pyaw tadi, naw bang ra law dai gaw, twi tadi, dai tadi gaw hpa baw ne sa ta? သန့်ရှင်းသော ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ယှဉ်သော သတိ။ လောဘနဲ့ ယှဉ်သော သတိ အများကြီးရှိတယ် လောကကြီးထဲမှာ။ ဘယ်နာ ကိုင်ငါကော ရှင်ကြီးမချဘူး။ အဲ့ဒီဆိုတဲ့ သတိကော ကြရာဟောတယ်။ ငါရနာ ကြွေပြ makam hta, ngai hkam la ai Madu a mungga, ndai hta e, anhte bungli hta e awng wa na ra ai. Dai gaw, dai zawn re masha hpe e, awng wa na ra ai, awng wa na ra ai. Dai gaw shi tsun ai yaw, ဟုတ်ပြီ အခု ကျွန်တော် လွတ်ခြင်းခံထားရတဲ့ ယုံကြည်သူတွေ စုဝေးရာအရပ် anhte nawku hpung hta anhte shang lawm taw, i dai majaw, nambat masum hta e shalawt da hkrum ai ni a na magam bungli hte sakse madun na matu re ai gaw hta, ngai gaw nawku htum shadik ai wa rai nga nngai, nga nna marai langai ngai myit nawn nga timung, myit nawn dam timung da law, myit nawn dam timung, tinang a shinglet hpe n chye hkang ai hte, tinang a myit hpe hkalem kau yang, dai wa a nawku htum kaman mi la sha rai nga ai. အကြောက်ဖို့ကောင်းတယ်နော်။ ယာကုပ်ရဲ့ ဩဝါဒစာက သူက practical Christian living ကို သူက မီးမောင်းထိုးထားတာ။ ဒါကြောင့် ခုနပြောတဲ့ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ စကားတော်၊ Madu Yesu Hkristu a na ga hta anhte grin nga ai. Dai hpe malap mali di kau da n re sha magam shachyen ai wa gaw tai wa na ra ai da. Matut na daw kaji 26 kaw anhte hti wa yang, nawku htum shadik ai nga nna da, tinang a shinglet hpe mung n chye hkang ai. Bai na e, tinang a myit hpe hkalem kau wu yang gaw, dai wa gaw nawku htum a na kaman mi la sha re. Dai majaw, ngai nanhte hpe na gaw tsun ai n rai, dai majaw, တစ်ခါပြန်ပြီးတော့ ပြောချင်တယ်။ သက်သေ အင်မတန် ခိုင်သောသူကို ကြောက်။ ဒါပေမဲ့ သက်သေထူလျက်နဲ့ သက်သေခံနေတဲ့သူကို သခင်ယေရှုရဲ့ နာမ၌ လေးစားပါတယ်။ ယင်းတော့ ရှင်ယာကုပ်ပြောတာ ဒါ ရိုးရိုးလေးပဲ။ ရိုးရိုးလေးပဲ။ ကမန်လီလာရှာရေ။ ဒါကြောင့် ဟိုမှာ ကျွန်တော် ကောရိန္သုဩဝါဒစာ ပထမစောင်ကို ကျွန်တော် ဖတ်ပြီး အခန်းကြီး 13 ကို ဖတ်လိုက်ပါ။ ချစ်ခြင်းမေတ္တာနဲ့ ယှဉ်သော ယုံကြည်ခြင်းအရာမှာ ပြောတဲ့အခါ mahku rawng ai sumseng hte ngoi gara shut seng sha de. ဒါကြောင့် nawku htum ကြောင်းပေါ့။ အခု ကျွန်တော်တို့ ပါဝင်နေတဲ့ အသင်းတော်ဆိုတဲ့အရာကို အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ လွတ်ခြင်းခံထားရတဲ့ ယုံကြည်သူများ စုဝေးရာကို အသင်းတော်ဟု ခေါ်တယ်။ Dai hta e nawku htum chyawm gaw, ru tsang kyin dut hkrum ai jahkrai amai ni hte gaida gaina ni hpe kawan katsan yu yu nna, mungkan ga a awu asin re ai hpe koi kau na gaw, Karai Kasang a man e san seng ai hte ra n rawng ai nawku htum rai nga ai, da. ကောင်းလိုက်တာနော်။ ကောင်းလိုက်တာ။ သခင်ကို အင်မတန် ချစ်ပါတယ်။ မျက်မြင်မရတဲ့ အရူပအရာလို့ ပြောတာပေါ့နော်။ မျက်မြင်နဲ့ မရတဲ့ Madu hpe grai ra tsawra ai nga di na, mu lu ai masha hpe pa lu tsawra re yang gaw, dai gaw kaman lila, bebe she rai ngai chye na gaw. Kaja wa, tinang a na ningrum ningla, tinang a kashu kasha, tinang a na makau grup yin hta nga taw nga ai manang wa hpe pa naw, anhte n lu tsawra dam ai re yang, kaman sha re. Dai rai nna, nawku htum, anhte ni shang lawm taw ai nawku htum gaw kaning re re ta? 2016 a na matu ting sa wa na matu jaw re ai jaw le, i ngai dai hpe hta sang lata na tsun ai gaw dai rai nga ai. Nawku htum chyawm gaw, ru tsang kyin dut hkrum ai jahkrai amai ni hte gaida gaina ni hpe kawan katsan yu yu nna, mungkan ga a awu asin re ai lam hpe koi kau na gaw, Karai Kasang a man e san seng ai hte ra n rawng ai nawku htum rai nga ai. Ndai ga hpe, Yawhan a laika kaw na sha, Madu bai na, ndai Yaku bai na, rai nga ai. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte shalawt na hkrum ai ni a na tatut na asak hkrung sa lam hta e, anhte myit yu ra lam hta e, ndai lawt ai ngu ai asi a na sakse ngu ai madun ai lata amu hpe, Yesu dai myit sawn ai ma lawm sai, shinglet mung lawm sai, rai pyi, tsun shaga ma lawm ai. Anhte a na galaw gun hpai lam wa hta e, sakse sakgan nan madun lu ai nawku hpung langai hku na IKBC matut na sa na re. Mai na ban, Pastor Jeff na i, IKBC hpe byin shangun mayu ai, nanhte naw dum nga na re hpe makam ai. Nambat mali hta e, Madu Karai Kasang anhte hpe alaga bebe n kam da shangun ai. Karai Kasang a na anhte a matu hpan majang tawn da ai yaw shadawng shada lam hta kaba dik htum ai gaw hpa baw rai ta? Anhte langai hpe na asak n-gawm sa lam hta na, tsut tsut rai na Karai Kasang a wa man hta e, anhte ni galu kaba wa na hte e, shi a ninghtoi sakse hkum tai na matu rai nga ai. Dai majaw, lawt lu ai, shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa na ngu ai hta e, nambat mali hta e, mi tsun ai hte maren, anhte shalawt da hkrum ai ni, kadai shalawt ai, Yesu shalawt ai, nambat masum hta e, dai shalawt da hkrum ai gaw majoi bebe, lut je, freedom is not free. Dai hta anhte magam bungli hpung si galaw let sakse madun na, nambat mali hta e, shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu re ai. Bungli galaw wa ngu aten hta, tsun wa aten hta, i ya nnan shakut taw aten hta, anhte grai na, Karai Kasang a man hta anhte manoi manat ai lam law law nga. Nang gaw ma law law lang ai tsun byin sai i. Moi anhte anyen, ndai ga sha naw e naw, lit sha naw gun let nna, naw shakut ai aten hta anyen grai pyaw re wa. Awng dang ai shaloi she, i ya maru marang ma byin ma sai sara e nga na, nyaw taw nga ai dinghku num dinghku la grai nga jang. Ya nang gaw tsun ai, anhte bungli hte tatut asak n-gawm sa lam hpe e, gaw gap wa aten hta, anhte grai sadi ra gaw, chyum mungga hta law law lang anhte hpe ramai galaw da lam kaba. Dai gaw, status langai mi wa du ai aten hta i, ndai na a atsam na a marai hte byin ai ngu ai kaba dik ai yubak n pru lit ga sadi nga u. Dai rai majaw, ya na gaw e, ya anhte mi tsun ai i, Jinghpaw Mauhkan Lahpung ginjaw a na 50 ning ga baw hpe anhte lata da ai, moi na ji woi ji wa ni anhte rai n shangai shi ten hta lata da rai nga ai gaw, 77 ning kaw na hpang ai i, hkaubung ying ni anhte ni hkaula ring ni shangai shi ning kaw hpang ai rai nga ai. Dai na a baw tsun na ta nga yang, Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup nna, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang mu ai. Anhte nga manga hte gaw dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai, Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra, rai na rai nga ai. Shing rai anhte ma chyangai naw n rai nga na hte, masha a n hkrup n hkra ai, mawda ai, hkalem hkalau ai hpaji hte maren, nbung ngu ai sharin shaga ai lam shagu, kadau kadap re ai hte, n hting n htang, n hkrum ai sha, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Yi tsun ai, Hkristu anhte hpe shalawt da ai. Shi shalawt ai majaw anhte lawt sai. Dai lawt ai lam hta anhte magam bungli hpung si galaw nga ai ahkying aten hta e, nang e anhte hpa ma gawng ba sara, sara maw san awng, tara hkaw shara rai nga, hkum gawng ba, Karai Kasang aduk katut ai shani, ngai katut sha na re ai. Nang e anhte hpe yawng hpe lachyen ren re chyeju jaw tawn da. Rai tim, dai chyeju hta nang ahtau hkum hkum, Karai Kasang dawm la kau ya shani, hpa pa naw n mai byin mat. Ma ni shaning nan mungga kaw tsun sai. Mungkan na masha prat hkrun lam gaw tsingdu zawn she re nga ye, n rai, pu lagra nga nna, nbung e bung ahpawt dat ai ten hta e, shi kanang na sa ma naw, shi n chye mat sai. Dai majaw ya nang anhte hpe tsun tawn da, shadum jahprang ai lam hta e, tinang a atsam marai hte anhte daw jau let e, daw jau ngu lachyum gaw, shi a hpung shingkang shadan shadawng na matu rai. It is just only for the glory of the Lord. Shi a hpung shingkang. Dai majaw ya nang gaw tsun ai hta e, nkau mi hpe da, tara hkaw shara da, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw tsun ai ni da, nkau mi hpe ye, dai gaw san madat langai hte langai. Akai mi hpe ya nang gaw pan htum, ngai kalala myit yu ai, lungkang kai ngu lama tam nga yang dai chyip she re re. Dai hte maren ya nang gaw music dum ya taw ni i, anhte kanau tinghpaw mi du wa, yawng hkra hte rai i, aja lama n nga yang wa piano. Dai rai majaw, ya anhte myit yu na hta, 2016 ning nga na IKBC a magam bungli hta e, anhte sa wa ai hta e, nang ngai anhte hpe jum tawn da atsam marai hpe, let's dig. Anhte htu akrawk yu ga. N kung n kang re hte, ya ngai tinghpaw hpe ngai sakse hkam. Nnan nang du wa ai hta, tingse dum ai i, shi n di n da ai na shi dum ra, hpa majaw, an nau ni daram n chye shi ai. Rai tim, shi ndet ta ni hpyi hpyi de lung wa re lu. Sara e ngai hpa n chye nga di na, shi n sa dum dam ai rai yang, ya dai ni na zawn nga, i pyaw ngawn ai yu ngwi mahku ni pru wa na n re ai. Asan ni daram nan dum ai dan hta kabye kachaw re ai. Ya shi ndet ta ni grai nyet wa sai, mi ngai Amazing Grace hpe ngai hkawn taw nga dan hta, shi nnan dum taw dan hta, ngai grai kabu ai i. Ngai bass dum lat de ngai kabu. Bass guitar sha baw san nau grai chye dum ai hkum shadu lu. Nanhte nkau mi chye ning de nau n kam sa dum ai majaw, ngai hpre ya taw she re. Dai nang kadu na masha n nga majaw. Rai tim, nye ndet ta mung ngai galaw majaw, tahpyi hpyi hte ngai lami kau tet wa, lami pyi mai kanyaw wa sai i. Dai majaw, 1916 IKBC kanu kana ni, kahpu kawa ni, ramma ni, nang ngai anhte hpe Hkristu shalawt tawn da ai ngu gaw, bebe magam bungli a matu n re ai. Rai timung, Yesu a matu re ai. Dai lam ni hpe anhte myit dum la yang, ngai na n kung ai atsam hte timung, Yesu a magam bungli hta ngai sa ap nawng na ngu ai dawdan ai lam hpe, anhte galaw yang gaw, myi mahkoi mai na kun ngu na, ngai ma nanhte hpe i ana ma n mai jaw re majaw, Hkristu a mying ningsang hta e request galaw re ai. Dai hpe ya nang gaw tsun ai hta e, anhte sadi ra gaw, majoi n-gup sha lagra taw ai hpe n re tam, yan tsun sai i, nbung hte ra hpe shabung tawn da. Tatut anhte galaw ga, tsawra ai hpe tatut galaw ga, Hkristu hpe tsawra ai tatut galaw ga. Shing rai rai yang, anhte na a singbawng sa lam hta shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na re. Shaning nnan shi hta nang gaw e anhte ni, anhte ndai makam hkridun hpe galaw shaloi, Hkristu ngu ai baw hte ngu na ngai, i, nye baw pa naw ngai kara pa naw kye kye shawai taw ta pa ning hku jum hkra na ngai tsun. Nye baw hpe chyawm gaw wudang ntsa e ngai mara kau da sai re ai. Dai hpe kasa Pawlu gaw tsun ai, ngai hkum nan hkrung ai ni, Hkristu hkrung ai ngu gaw, nye hkumhkrang asak hkrung sa lam wenyi mahkra hpe shachyaw ya taw i, lam woi ya taw gaw, Yesu she rai mat sai. Dai hpe 1916, ya aten kaw na shawng bai hpang ga le i, dapat sanu hkrat ai majaw, hpang hkrat ai re ngu na, ntsa lam dapu chye na. Hpang lam gaw ngai ndai, hpang na hpa ngai ndai hpe n tsun sana le, rai timung, when we are proceeding for the 2016 i, nambat langai, aten ti ja hku na Hkristu hta kangka ga. Nambat lahkawng, anhte a atsam ningja hpe, she wora ni galaw mu ga ngu na masha hpe shanaw kau da hku n re sha, Karai Kasang a magam bungli gaw, nang galaw nang lu she rai na re. Manang gaw mi tsun ai, ngai bass kadai n dum ya majaw, ngai chye dum ai majaw, ya ngai dai hpyi kau tu tet wa dai sha hkre la. Rai timung, sa dum mi chyeju hte, ngai n dum ai, hpa majaw i nga, shara magup i ngai hkrai hkan galaw taw gaw, nanhte na matu ma n kaja, nanhte n ya shakawng ai ta e. Rai nna, ya dai ni anhte na asak hkrung sa lam hpe, 2016 de sa wa dat hta e, Yesu ngai hpe shalawt sai she rai nga ai. Dai shalawt ai majaw ngai lawt ni ai. Dai re ai majaw ngai shi a magam bungli mungsi hpe ngai galaw ging ai. Ngai galaw nga ai ngu hta, nye myit ra ngu ai shinggyim baw hte n re sha, Hkristu ngu ai baw hte ngai galaw rai yang, myit i Yakup wa tsun sai, awng dang na re ta? Ehpesu kaw Pawlu bai tsun ai mung, dai sha re, lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Kaja wa re lu, nawku hpung bungli ni hta anhte shang lawm ai, Karai Kasang a magam bungli hta shang lawm ai ni ya na myi man hpe ngai yu yang, galoi mung n sum mat nga ma ai. Rai timung, shanhte gaw mungkan hta e dan dawng ai hte daw jau nga ma ai. 2016 hkrun lam grai naw galu na re, anhte aten ladaw ni chyawm gaw kadun la na sha rai nga ai. Rai timung, dai hta e anhte a matu Yesu lam woi ya rai yang gaw, shi anhte a matu san tawn da ai, dinghta mungkan ga ntsa na shanglawt lam sha n re i? Htani htana lawt ai ngu ai shara gaw, sumsing lamu a mungdan gaw re ai. Hpa majaw, dai shara gaw nsin ngu ai gaw naw, n ka-up lu ai shinggyim shingna n nga ai shara, nhtoi ngu ai Madu a na hpung shingkang hte nhtoi kabrim ala nga ai shara hta, nang ngai anhte ning ngai lu. Na re majaw, dai Madu Yesu lam woi ya nga ai chyeju hkrun lam hta e, Madu shalawt da ai lam hte rau ai nna, Madu a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai sakse kaja ni tai let, 2016 ning hta e grau na Madu hta ap nawng ga, ngu na ga saw let hpung byin mayu re, yawng a ntsa Karai Wa shaman ya u ga law. Amen. Kyu hpyi ga.